Ayo lepasin. Iya bukain ya. Bukain. Tarik, tarik. Pasir. Tarik, tarik. Tarik, tarik. Masuk. Ayah tolongin ya, bukain. Ayah tolongin bukain. Oke. Aku lagi bikin balon. Balonnya kecil. Wow. Ini adalah electric chainsaw. Ayo buka ya. Oke, ayah buka ya. Oke. Wow. Adalah supi hasil. Supi hasil. Oke. Wow, buat kapal. Aku buka. Kak. Aku buka. Wow. Wow, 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 wow. Kamu tahu ada ada Ini ada gearnya. ada apa? Ini chainsaw-nya. Ngerantai. Terus ini cover, dan ini handle. Terus ini juga maksudnya apa ya? Handset. Nah, ini alat dari Molar. Harga 80.000. Lagi digangguin nih sama anakku nih. Itu petunjuknya dari step 1 nyampe 12, tinggal pasang. Oke. Ini yang 12 ini ya, yang 12. Yang 12 in. Oh, tajam sayang. Ini rantainya. Tajam sekali. Terkena sakit, kena masnya. Kalung ya? Iya, kayak kalung. Iya kayak kalung gitu. Tapi ini buat buat kendaraan. Ayo kita pasang yuk ya. Coba kita rakit ya. Nah, ini dia bentuknya kalau udah disusun. Oke, keren kan? Ini produk dari Molar 12 in. Harga 80.000 di Bukalapak Flash Steel. Silahkan beli ya.